puraw nga napagkapagkat. Ken, mabalin nga pagsaga. Walay man di kapsat yun nga nagurat ka kabsat ko. Adanak pata dito'y pulaw pangkor. Dagiti nagpipintas nga gagayim ko nga Chinese. Makitay dahi ti kakabsat, may sa dahi ti nga luxury resort. Dito'y pulaw pangkor. Wano pulaw Bangkok nga kuna dagiti gagayim ko nga Chinese. Imas ka no kakabsat ti aghanibon ditoy. Kat syempre akitaan nyo man awan ti karuba. Peaceful na peaceful. Dagita lang uni ti bilit. Kas kadadanong ti mangid yung kakabsat. Ngayon, kasano kinaimas na ti pinagdyan dito'y kakabsat ko ay kastamat kinaimas na ti bayat na. Ahay ko bilang kinakabsat kat mabalin. Dahil ti tagaman humiti aeroplano kakabsat. Ay, boat ko na kumawano bangkang demotor nga kunada kakabsat ko. Do ti ipakpakita na nga first time ko nga makita iti personal kakabsat. Kitaan nyo dahil ni kasla walis, kasla sagad mood no kasla kay kakabsat ko. Si Archie gitawag na dahil ti kakabsat. Naidumduma tanay pois kanoy dahil ti kakabsat ko takitaon mo man ni naggaatidtog dagiti spike na kakabsat. Ninakmot kakabsat nga maig-ignorante na tasyak nga rod dungmakkel ti kataltalunan kin kabanbantayan. Ayo kakabsat ko nga dungmakkel ti igit ti baybay wano asit ti baybay sigurado nga ammo di ko. Lord blue pay gayam ti mata na kakabsat ko kin dakkel. Syempre kasla dahil ti mata dahil ti kabsat yo nga dakkel. Marunong nga rin pakita nakakabsat ko kot dahil si cucumber nga kunada. Na first time ko talaga makikita kakabsat. Kita nga darumrumwar nga puraw nga napagkapagkat. Kasla sipon kakabsat ko ay nakarik ko pa'y kidimiganan kakabsat. Ikayo kakabsat, nakaigam kayo kadimutan. Ay ti kasto. To yun, ti disadvantage na ti dumakkel ti adayo ti baybay. Ado ti handa mo kakabsat ko. Da kayo kakabsat amuyo kadimot dayto. Grabe ti kinapagkat na kaslaglo gayam kakabsat ko. Ano kastang maipagkat di kita imayo kat narigatan nga ikatunan kakabsat. Ano nga balin kakabsat nga maputi-putan nak dayto rumrumwar nga kasla babalgam na. Ngam dayti bagina ay nakasla alinta ay na Diyos ko daytoin ayakat oray naklag-kulag titan ano dayti ti ipaigam da kanyak mo ipatuda kanyak. Ala, sige, patasang ipatukan niya kita ang baliktad at ti barangay mo. At nga pang display pa'y dagiti kakabsat ni Coral Reef, tama ba? Sakto nakakabsat ko. Damag at bakadamdama pat ibash dak malining kakabsat ko. Ay kat nung malinak kat i-correct daklat ang kakabsat ko. Takakas na ko na kon hanak ka dumakkel. Iti igit ti baybay. Kat nadamagan nyo dagiti ariwat ka sa napapait parya balang dagita. Te amok kakabsat. Pasimple dahito yung angkal ko. Talaga kahit mga ipurwak kanyak dahito na yun, si cucumber. Kat padasam nga ko nakata, baliktad at dahito barangay mo. Mapinpintasan nak talaga dito yun iyawit ko kumankot, nga baka damdama katawaan daklak. Kadudag snorkeling dito, itakas makita yung mot, nagpipintas dagiti lamos na very colorful. Pay dagiti lamos na very colorful. Ngam dagiti love life, dagiti kapsat yo ay kat very dark. Abay tumayintang ni Apo Init. Ay kat sigurado mga tumayintang ti kinapudo dagiti kapsat yo. At dan tumanin ti ibas yon kakabsat ko nga minagbash.